Khui maw? Khua pakhat a um ti cu ka thei nain a fehnak lamzin ka theih lo le ka hrangah thlen a theih lo i a khua a um ti lawng si loin a fehnak lamzin tiang kha ka theih a si le cui khua kha ka hrangah thlen a har lo ding. Cuvekin Jehoshaphat hi ziang ruangah a hlawhtling timi Baibal cang siar phahphah in kan rak zoh ding. Judah siangpahrang Jehoshaphat hi kum 35 a kim ah Judah siangpahrang a ṭuan i kum 20 hluan hmasung kha i Pathian in ram felfai zetin a ukter. A hlawhtlinnak hrampi a pakhatnak Baibal kan rak siar ding i, Sansiarnak uk hnihnak bung 17 cang 3 ah hitin a ti i, cang 5 tiang ka run siar ding. A pa no lai i nunzia thlun in Baal khuazing a biak lo ruangah Bawipa in Jehoshaphat cu thluasuah a pek. Jehoshaphat cun a pa i biakmi Pathian rian in a thupekmi vekin a thlun i Israel siangpahrang dang pawl vekin thil ṭha lo a tuah lo. Bawipa in amah cu Judah ram felte in a ukter i mi hmuahhmuah in a parah lungawi in laksawng an pek ciamco ruangah milian zet le upat ṭihzah zetmi ah a cang ti kha i Sansiarnak uk hnihnak bung 17 cang 3 cang 5 ah kan rak hmu i, cumi a hlawhtlinnak hrampi a pakhatnak kan hmuhmi cu ziang si ti len Pathian thupek a thlun timi kha i Baibal i kan rak hmuhmi a si. Curuangah tuihsan zumtu hrangah teh Pathian thupek hi kan thlun thei maw thlun thei lo timi kha i Baibal kan rak zoh a si len, Kuatkhat Johan bung 3 cang 5 ah khan kan rak hmu i, Kuatkhat Johan bung 3 cang 5 ah, ziangahtile Pathian kan duhdawt ti cu a thupekmi kan thlun tinak a si. A thupekmi cu kan hrangah thlun har a si lo, a ti. Cuihsin, Daan Peksalnak bung 30 cang 11 sungah khan ziangtin ha kan hmuh le ti si le cu, Daan Peksalnak bung 30 cang 11 ah, tuihsun i ka lo pekmi daan hi a har tukmi a si lo, nan thlun thei lo dingmi khal a si lo, tiah Ca Thianghlim sungah kan rak hmu i, asile tuihsan zumtu in Pathian thupek kan thlun thei maw thlun thei lo ti si le kan thlun thei. Kan duh le duh lo men khi rak si i, ziangahtile nu le pa pawl in nan theih feng em em mi cu nan fate kum 3 kum 4 mi kha fangfai dip khat pu dingah nan fial lo maw? Nan fate kum 3 kum 4 mi fangfai dip khat putter nan fial lo. Cuvekin kan Pathian in a fale te pawl hi kan tuah thei lo dingmi le kan thlun thei lo dingmi tuahter in tum lo i a fial khal in fial lo ti hi kan theih dingah poimawh zet. Judah siangpahrang a hlawhtlinnak hrampi kha Pathian thupek a thlun timi kha Baibal ah kan rak hmuhmi a si i, cuihsin Pathian thupek thlun hi ziang a si le ti si le cu himnak a si maw? Pathian thupek thlun timi hi himnak kha a si i, cumi cu zoi nunnak ah kan hmu ti si le Noah te innsang ah fiang zetin kan rak hmu i, Pathian in Noah hnenah khan leilung tlun minung pawl an sual tuk. Curuangah nunnak a neimi hmuahhmuah tidai in ka that ṭheh ding. Nang le na innsang himnak ah lawng tuah aw, tiah Pathian in Noah cu lawng tuah a fial i, Noah khal in a hnen i Pathian thuthleng a theihmi cu umpi men loin a takin a tuah i a ṭheh lai hlan lo a tuah. Cutin tilik a rung thleng taktak i nunnak a neimi hmuahhmuah an thih thluh lai ah Pathian thupek thluntu Noah te innsang cu tilik ihsin an him ti hi Baibal i kan hmuhmi a si. Curuangah Pathian thupek thlun hi himnak khal a si ti hi fiang zetin kan hmu. Cuihsin Pathian thupek thlun lo a poizia kha Baibal sungah kan vun hmuh lehmi cu a pakhatnak ah Akhan a si. Akhan kha Pathian in lak lo ding a timi Jeriko an neh ṭum ah khan lak lo dingmi Pathian i khammi hlawn thil a rak lak ruangah Ai khua an hung do ṭum ah Israel ralkap ziangzat an thi. Cu lawng si loin amah le a innsang minung le a neihmi hmuahhmuah kha Israel mipi pawl in lungkim in an ven thal ṭheh. Kha curuangah amah Akhan pakhat ih Pathian thupek a thlun lo ruangah khan rahsia a rahmi cu a sungte pawl in an thih phah ṭheh, a neihmi ṭilva an thi thluh, Israel ralkap pawl tla Ai khua an do ah an sung ti kha Baibal ih kan rak hmuhmi a si. Cuihsin Pathian thupek thlun lo pakhat kan hmuh lehmi cu Jonah kha si ih, Jonah khal kha Pathian in Nineveh khua ah Thuthangṭha va sim aw ti cu sisehla cu Thuthangṭha sim cu a nuam kei cu ti. Thuthangṭha sim a fial lo ti hi kan ralring dingah poimawh zet ih, Nineveh khua ah feh awla an sual thu va theihter aw ti si. An sual thu va theihter aw ti a si ruangah mi an ṭhatnak thu va rel le mi va fak cu a nuam zet. Asinain mi an sual thu va sim ding kha Jonah minung sinak in a ngam lo. Curuangah Tarsis lamah a tlan si a ti. Pathian thupek el in Tarsis lam ih a tlan ruangah a lawng topi pawl in harsatnak an tong, an lawng thilri tampi tidai sungah an hlon phah ti hi i Baibal ih kan rak hmuhmi si ruangah tuizan ah zumtu nangmah pakhat ih Pathian thupek thlun le thlun lo hi a poimawh zetmi thil pakhat a si ti na theih a ṭul. Nangmah pakhat ih Pathian thupek thlun lo ruangah kawhhran ah, innsang ah harsatnak a thleng thei, khuatlang ah harsatnak a thleng thei. Cun nangmah pakhat ih Pathian ṭihzah le Pathian thupek thlunnak ruangah khuatlang, kawhhran, innsang khalah himnak khal a thleng thei thotho ti hi tuizan ah a thar te kan theih dingah ka duh. Cuihsin Pathian thupek thlun hi ziangha a si le ti si le cu Pathian thupek thlun cu damnak khal a si. Maw? Damnak a si. Cumi cu Siangpahrang Pahnihnak bung 5 sungah kan rak hmu ih Syria ralbawi Naaman maw? Syria ralbawi Naaman in fiang zetin kan rak hmu ih pharnat nei a si. Cuih a pharnat damter dingah Pathian mi Elisa hnenah a feh. Cule himi zawnte ah kan ralring dingmi poimawh zet pakhat a ummi cu Naaman kha dam duh in Samaria ah Elisa hnenah a feh. Asinain a mai lamah khan ziangha dam tum dan a rak nei. Maw? Pathian ih damter a tum dan kal in amah le amah kha dam tum dan a rak nei ih, cumi cu khui ah kan hmu thei ti si le cu kha Siangpahrang Pahnihnak bung 5 sungah hin fiang zetin kan rak hmu ih, cutikah Naaman hitin a ti, cang 10nak ah, Elisa in a hnen-um pakhat a hei thlah ih Naaman hnenah cun, "Feh awla Jordan tiva ah voi sarih in ti va bual aw, na tisa an cerh sal ding ih na dam ding," tiah a va sim, a ti kha. Pathian mi Elisa cun Jordan tiva ah voi sarih tidai ih hnim awk ding kha Pathian mi Elisa ih fialmi a si. Asinain hitin a ti, amah lamah dam tum dan a rak nei ih, bung 5 cang 10nak ah, Elisa in, oh, sorry, cang 11nak ah, cutikah Naaman cu a thinheng in a kir ih a ti. A thinheng in a kir. Khai Naaman a thinheng a kirnak san kha ziang ruangah a si ti le, amahte dam tum dan a rak nei. Maw? A dam tum dan cu, cu lawmmam ka hnenah ra in, Bawipa a Pathian hnenah thlacam tahratin, ka natnak hmapar ah a kut suang in i damter hmang ding, tiah ka ruat nain, cuvek zianghman a um ual lo, tiah a ti. Curuangah Naaman khui Falam par a si ti, a um ual lo, a ti. Kha, curuangah dam tum dan a nei. Pathian thu zir ding, camping, crusade kai dingin kan feh. Amah lawngte a ziang ha, kanmahte dam tum dan kan rak nei ṭheu. Pathian ah ṭhum aw lo in dam tum dan kan rak nei ṭheu si kha ti. Kan dam tum dan le kan pianthar tum dan kha a rak danglam zet cu minung kha. Kannih pianthar tum dan ah cun Thlarau Thianghlim in run thang kei, sur, sur, sur. Huai, aw. Khavek ih danglam kha kan rak beisei, kan rak tum. Si lo maw? Tuiṭum khalah khavek sur, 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 huai ti vek ih danglam nan duh a si le, kei khal in ka lo ti danglam thei. Ka thiam ve. Inn tlunah Sintex tampi um ti. Sintex ih tidai khatin kan ret ke, sungah kan lam hnim ke, beinam hun kan tong ding. Nan hit ding ka zum, nan nung a si ahcun. Dam tum dan a nei. Cuih sin a pahnihnak ah ziang ha a ti le si cu a hmanrua ah a ṭhum aw. Maw? A hmanrua a ṭhum aw si. Cang 12nak ah cuih tlunah Damaska ih a luangmi Abana le Pharpar tiva pawl cu Israel ram ih tiva hnakin an ṭha sawn deuh a si lo maw? Cuih tiva pawl ah ti bual ningla ka dam sawn lo ding maw? Tiah a phunzai ciamco. Cuticun thinheng in a kir ti lala kha. Voi hnih rori Naaman kha thinheng in a kir a ti. A hmaisa cun amahte dam tum dan a neih ruangah thinheng in a kir. A pahnihnak ah a hmanrua ah a ṭhum aw ih thinheng in a kir. Tuizan khalah zumtu, biakinn kan ra thleng, kan ra khawm nain hrekkhat cu caan neitu canvo parah kan ṭhum aw ṭheu ho kho. Pathian ah ṭhum aw lo ih canvo neitu pawl ih kan ṭhum aw cun maw, lungawi in inn kan tlung dah lo ho kho. Tuisun zong a sermon ding ti cu mi ani thusim ka ngai paih lo. Ka kha ziang ruangah Pathian ih ṭhum aw lo pawl si. Minung ih ṭhum aw pawl kan si. Kha, curuangah ralrin a ṭul. Cuti kan ti ruangah Pathian ih hmanrua kha kan va nautat ding tinak a si lo. A pakhatnak ih kan ṭhum awknak ding cu Pathian siseh ti. Pathian ah kan ṭhum aw pei aw. Pathian ih ṭhum aw ih kan khawm a si le lungawi tein kan tlung sal ṭheu ding. Thlarau lamah hlawknak tam tak thawn in kan thleng ding ho kho. Minung ih kan ṭhum aw si le phurrit ṭiai ṭiai, cun phah ih phun sup sup in kan thleng ding. Cu si mai. Khua pakhat ah an ti. An khua hmin kha ka run rel lo lo ke. Ke rel lo le, mi na a dap teng teng maw? Thuphan thu si lo pa mi, Milhlah khua an ti. Cui Milhlah khua ah cun singkar ding ah cun mipa a hai nan hai lo. Singkar ah cun fala a si ding ih a taw tum ding an ti. Cumi hman an duh tawk lo, cuvek ih titu pawl kha tleirawl tlangval an si lo. Kum 50 tlun lam kawhhran upa pawl ho an si. Ai, bawhsiatnak ruangah minung ih hmawngsiat dan hi ti aw. Taksa tar cuahco khal le mit le thinlung tar ih tar ti um ta lo. Caw khal in tham lo si maw, caw tar khal in tham lo si maw, caw ti lung kan nei ṭeu ṭeu ih a buaithlak nasa kha a hmanrua si loin a pakhatnak ah a hmangtu Pathian ah kan ṭhum aw kei aw. Camping kan kai ti khalah speaker singkar ih kan ṭhum awk a si le speaker singkar an um nawn lo cun, ziangha biakinn kan thleng nawn lo. Crusade khalah speaker singkar ih kan ṭhum awk tikah cun an um nawn lo cun biakinn kan thleng nawn lo ho kha a tlangpi thu cun. Curuangah Pathian ah ṭhum aw tein Pathian thu kan ngai kei aw. Pathian ah ṭhum aw ih thu kan ngai lo ih kan hlawhsam ruangah khin Pathian in thleidan a nei si pei maw? Ziangso anih maw a pianthar ih kei maw ka pianthar lo kan ti ih Pathian tla kan mawhpuh ṭheu caan caan ah cun Pathian in thleidan a nei maw nei lo ti si le cu kuatkhat Timote bung 2 cang 4 ah a siar awla Pathian cun mi hmuahhmuah rundam kan si le thutak kan theih a duh a ti. Kha, mi hmuahhmuah timi ah cun na tel ih ka tel, asinain ziang ruangah na hlawhsam, ka hlawhsam timi cu kan nun kan chawh dingah poimawh zet. Pathian thupek thu hi damnak a si. Naaman khal Pathian mi ih sim vekin a kut hnuai ralkap pawl in ziangah so Pathian mi cun thil harsa zet hman lo tuahter si na tuah ko lo ding maw? Jordan tiva cun vung bual aw, an ti. Cule vete cun Pathian thupek vekin Jordan tiva voi sarih a hnim awk cun a taksa cu naute taksa vekin a dam, a mil lellel ti kha Baibal ih kan rak hmuhmi a si. Pathian thupek thlun hi damnak khal a si. Cuihsin Pathian thupek thlun hi ziang ha si le hlawhtlinnak kan timi kha si. Cumi cu Thuthang ṭha lamah Luk bung 5 sungah Piter ih nunnak kha fiang zetin kan rak hmu leh ih, cule Piter hi kan theih dingah cun ngakaih thiam pa a si. Maw? Sur vorh thiam pa, ngakaih thiam pa a si. A nufa, a nupi fate hi nga ih, ziang a pumcawm a si ruangah khatin, a nga kaihmi kha a zuar ih a innsang a cawm. Nga ih pumcawmnak hawl pa a si, sur vorh thiam, ngakaih thiam pa. A tidai ih zirin, hitawk cu nga cuvek khavek an um ding ti tiang hman ih hminsin thei zet pa Piter ngakaih thiam pa a si ti kha kan vun thei ta ding a poi zet. Cumi cu zan khat cu zan var tein, teimak suah in an vorh nain pakhat hman an awk lo. Cumi ah Jesuh an hnenah zingah a va thleng, an hnen a va thlen tikah, Jesuh khan Peter kha direct in nga a pe lo i, thuawi nun a zirh ta ti hi fiang zetin kan hmu i, cui thuawi nun a zirhmi cu ziang si ti le cu, nan lawng hi lithuknak ah ṭhawn aw ti maw? Nan lawng hi lithuknak ah ṭhawn aw ti, a lawng lithuknak i ṭhawn dingah a fial. Lithuknak i ṭhawn a fial ahcun a lawng cu liponnak ah a um tinak si. Hi liponnak cun thlarau lamah nang le kei thlarau lamah zianghah in zirh duh ti si le cu, Bawipa tel lo khal in ka cuti thei, ka khati thei, nga cangah a zoh cia kua timi lungput kan neih kha Pathian duh lomi si. Tidai kan tan tik khalah kan khuk tiang, kan tai tiang, kan hngawng tiang, kan thinhaka tiang hrawng si cu kanmah in tidai kan control. Asinain kan vung pil muarmuar, kan hngawng tiang a vung si cun tidai in in control thlang a si maw? Himi tidai thu ka rel le, Mizoram Cekuan i ka um lai ka vun mang suak ṭheu i, Cekuan ah khin hotel ah hna ka rak ṭuan i, cuih sin cumi ṭheh in tui Mizoram gas pek suahnak Mualceng ram i gas plant ah tla khin i hna ka rak ṭuan i thla li nga lai. Kannih cu a ziangha filling lamah kan to i a ti ṭhuntu lamah. Culo i an loading ding kha cun kan ruangrai kan in tlin lo i maw, kan thlir thei lo i gas pur khat kha rit tuk i filling ah ka to. Cutin thla li lai hna ka rak ṭuan. Cumi ah tu tiang i zu ka huat phahnak khal cumi cu si. Kan zu rak duh tuk kha voikhat cu sil ka lak, sil ka ṭik i ka kha ka sinca fun ah ka va ret, sinca tiah. Zo a hektu ka nei maw si ding, duty pakhat in in kai in hna in bang. Ani driver pawl in le sil khan rak duh ve tuk, cumi gas a sil te kha maw, aluminium pawl kha si. Ziangahtile an phur i hram lakah rawl an va suan, rawl suan kha an ṭik i a sil khan hman i a thar kha an vun ben ṭheu. Khami dingah khan an duh ve si. Ka zu innak nei lo ah sil ka ruk i in bang. Curuangah tu hi zu hi a pi ka hua thlauh thlauh. Ka rim ka theih men in ka awk vak vak. Kha, cumi ka rel duhmi cu nun hlim kan ti hon hon rel a tuai. Kan dungvai te a thu ka rel ka rel i amah rak theitu pakhat hi kha in thihsan zo ho ko tiah rak sim i thi zo ti in sim. Cumi thaw hin ziang hotel kan si ruangah khin, rawl hmeh ding nga kan hawl ṭheu cu gelatin kan teng i gelatin in khin, nga kan hawl ṭheu. Cumi ah voikhat cu inn kan tlun hnu rualpi pawl an um velvel lai ah, palian ah tin in ko ṭheu i, palian a nena lui kal cu ka duh tawh lo ti a thuk hma thei em mai. A si ngai. Mi tai tiang ah kei ka rak pil vak mai. A mawh lo nasa. A cu ber, cu ber, ber, ber ka ti. Kha, an lawng kha lithuknak i ṭhawn ding khan fial thuawi in zirh ta si. Curuangah Pathian hin nga kua kan ti theinak hmun ah si loin, amai thu in control theinak hmun ah thluasuah pek in tiam siam hin thangṭhat in um seh. Amen. Cutin nang le na rualpi pawl thawn nan su cu vun vorh uh tiah a ti i, Peter in hitin a ti Jesuh hnenah, Bawipa, taima zetin zanvarte kan vorh nain pakhat hman kan awk lo. Asinain a ti, vorh uh in ti a si ahcun kan vorh a si pei cu, tiah Jesuh ih thupek thlun ih sur an vun vorh cu nga lawng hnih khat rori an awk a si. Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Himi zawn ah Peter ih thuawi nun kan zir dingmi cu Jesuh in tiva dangah vorh a fial lo, tili dang khalah vorh a fial lo. Zanvar te ih taimak suah ih an vorh ih an hlawhsamnak hmun thotho ah khan Jesuh in sur vorh a fial a si. Tuihsan zumtu nang le kei sehla maw, amah Jesuh kha sur vorh kan fial pek pek maw? Hlanlai Israel pawl hnakin kan lung a ruh deuh ko kha. Ngaingai te ti ahcun, mizan ah taimak suah in zanvar ka vorh zo, pakhat hman a um lo, na zum lo le nangmah run vorh aw, kan ti thei si lo maw? Kan ti duh hial ding ho kha. Kha, taimak suah in zanvar te a vorh ih a hlawhsamnak hmun ah ngan lawng hi ka rak aw. Cumi umzia cu Pathian thupek thlun timi hi hlawhtlinnak satliah men hman si lo ih rak hlawhsam rero zonak hmun khal ih hlawhtlin salnak a si zia kha i fiang zetin kan hmuh theimi si. Pathian thupek thlun ih hlawhtlinnak a si. Judah siangpahrang ziang ruangah a hlawhtling, Pathian thupek a thlun timi kha i Baibal ih kan rak hmuhmi a si. Cuihsin ziang ruangah Judah siangpahrang a hlawhtling timi kha cang 6nak ah kan rak siar leh ding ih, San Siarnak bung 2nak bung 17 cang 6nak ah Bawipa ih hnaṭuan a uar zet ih Judah ram sungih khuahrum biaknak hmun pawl le Asherah lem pawl khal a siatbal ṭheh, tiah a ti. Hinah a hlawhtlinnak a tawhfung a hrampi kan hmuhmi cu Bawipa ih hnaṭuan a uar. Maw, Bawipa ih hnaṭuan a uar a ti. Cule cuih a uarmi hna cu a topi men lo. Bung 19 cang 4nak ah Jehoshafat cu Jerusalem khuapi ah a um nain Judah a ram sungah thangta bik Beersheba in sakta bik Efraim tlangpar ramri tiang khual a tlawng ringring ih a minung pawl cu an pupa ih Pathian Bawipa hnen ih hoikir sal dingah a forh vivo a ti kha. A mak kho ka ti aw. Siangpahrang pakhat a si, a duh le a kut hnuai minung pawl, a ralkap pawl kha duhtawk ih fial thei a si. A duh le siangpahrang tokham ah to men thei a si. Asinain Bawipa ih hnaṭuan a uar ih cuih a uarmi cu amah in a buaipi. Curuangah a hlawhtling. David cu Samuel uk hnihnak bung 11 cang 1 lam kan siar a si le ṭhal caan a hung suak ih siangpahrang pawl an ral do tikcu a thlen tikah David in a ralkap pawl cu ralram ah a kuat ṭheh ih amah cu Jerusalem ah a rak um. Curuangah a tlusia. Maw? Kha, himi hin kan vun khaikhin a si le Judah siangpahrang ih hlawhtlinnak cu Bawipa ih hnaṭuan a uarmi kha topi men lo in amah rori in a ṭuan suak. David siangpahrang hi ziang ruangah a tlu ti le cu ralram ih feh ding feh lo ih siangpahrang inn ih a rak um men ruangah a tlu. Curuangah zumtu daithlan tluknak ti hi kan theih a ṭul maw? Kha. Bawipa ih hnaṭuan a uar zet a ti. Tuisan minung khal kan zoh rero a si le kan uarmi mi hi kan buaipi hluahhlo mei ho kho ti. Kan uarmi mi kan buaipi. Tlangval in fala uarmi a nih cun a fala ka rori kha buaipi. Cuvekin fala khal in tlangval uarmi a nih cun a tlangval ka rori kha buaipi. Ka nu, ka nite le ka hung duah ding maw ti. A nite cu tlangval pa ih hnenah. Ani hi tlangval pa si deuh ringring ding nunau cu maw an dan. Tuzan khan nunau ti kha run thu lo, kei nunau ka run ti ciamco lalai. Ziangahtile Bible ah nunau ti na ngan thotho si maw ti na hau kha. Cule Bible cu siar uh la. Mi aa ti cu tampi nan hmu ding ti. Thufim sung ta cun tam zet, mi aa ti khi tam zet. Sinan mipa aa timi pakhat hman nan hmu lo ding. Nunau aa timi pakhat a um. Thungai nunau aa timi um lo kha. Job bung 2 cang 10 rak siar aw. Job in a nupi hnenah nunau aa vekin na ṭong a si hi a ti. Curuangah nunau hi aat caan nan nei. Nunau in aat caan an nei ti hi pasal pawl khal in kan theihthiam sak an ṭul. Nidang hnak vek, nidang hnak in mate an mizia a rung danglam deuh ih tlawh lo vek ih an tlok thuat kho a si le, aw, hi cu aa suak si hi tiah le hausan men aw. Anmah te cu run phun run pei cu an siang lai. An ke in an um le an phun sang khin ah sang deuh deuh, sang deuh deuh ding, mi theih nawn lo tiah an sang pang ding maw? Kha, aat caan an rak nei cu te. Kan uarmi mi hi kan buaipi hluahhlo mei ih, zuk le hmuam uartu pawl cun zuk le hmuam ta rori an thinlung ah an ret an buaipi. Tlang hna vun ṭuan khawm a si khalle, kuak uartu pawl cu malte vun colh khin an rak tual lo man ringring ih, tibur khaini uartu pawl an si khalle, an rak nam hiam hiam man ringring ih, tibur tla cu maw khuasa zun ho khua si. Tuiṭum Champhai ih si Aizawl kan rung feh ṭum ah ka kiang ih to pitar nu te sumo sungah Voikhat a vun hmawn cu ri lo ding rori, ka ri phah rori si maw? Mawtaw ri lo ding rori. Kei sang kan thleng i rawl kan ei ka pi. Tuiṭum cu mawtaw ri lo in Aizawl ka thleng ding hmang ti na lai ah na ti bu rim ah ka ri si si ka ti. Ziangah so i sim lo? Cuvek ta cu ṭha tein a tir tein i sim aw na, ka hmawm lo ke ka paisan men ding si si. Cucu ka hmawm nawn lo ding ho kho maw ti aw le ka ti. A fim zet lehlam zawng ah cun hrekkhat cu zuk le hmawm kan tham i kan kiangkap ah mi ziang vek kha to ti kha kan care cuang lo. Kan khutuar tak i kan kap buak ko i ti bu rim pet phung thawn deuh. Kha. Zuk le hmawm uartu cun zuk le hmawm ta rori a buaipi. Zu uartu khal in zu ta rori a buaipi i, zanlam nazi 3 4 cun a rak nam hmeng hmi man an ho kho. Curuangah minung hin kan uarmi mi le kan ngaithupitmi hrangah man lo lai kan rak nei lo. Maw? Ziang ruangah Bible siar ka man lo, thlacam ka man lo, Pathian thangṭhat ka man lo kan ti khi ziang ruangah a pakhatnak kan ret lo ruangah a si. Kan ngaithupit lo ruangah ho kho. Kan uar lo ruangah ho kho. Maw? Uar aw. Ziang love song hla uartu pawl ta si te. Zan vate aw ṭha hnai lo an kiu an kiu i an love song hla uar bikmi kha an au kiau. A netnak ah an love song uar zetmi hla in anmah a velh. Rawl kha ei thei hlah, zan kha i that thei hlah. A netnak ah ziang ti ka tek huai. Cim ko ti aw. Huai sek sek seh, ziangah buaipi lo tu cun a va buaipi dur lo nak he. Pathian thu buai i uarpitu pawl taktak cu maw? Pathian thu in an nun a cawisang a damter ho kho. Thangṭhatnak hla kan uar i thangṭhatnak hla kan sak tammi hi kan thlarau, kan thinlung, kan taksa in damtertu a si. Maw? Leitlun thil kan uar bikmi pawl tla hi cu a netnak lam i kanmah in timualphotu tla an si thei lai ho kho. Pathian thu cun a buaipi taktak a si le a caan a kim i ti tikah a lo khaisang ding, a lo cawimawi ding ho kho. Pathian thu i buaipi tlak um sun ho kho a si. Kan uarmi mi kan buaipi a fiang zia. Nikum ah Cangel Zawl ah Saimang Sia ve thawn rawngbawlnak kan nei i, kannih kawhhran kha ka rel zo vekin Biblical Presbyterian Church, BPC kan si. Cusin EPC kawhhran khal kha um Cangel Zawl ah khin, cumi BPC le EPC combine khan ziangha crusade kan buatsaih i, Sa ve thawn kan va feh. Cumi ah EPC pastor pa khi Sa Siang an ti i, keimah i hminpi thotho a si. Cumi a run relmi cu ziang si ti le cu, khami Trump, Donald Trump a tlin hmaisak kha maw? 2018 maw si? Khami a tlin ṭum ciahciah khan fapa an nei. Curuangah Donald Trump kha a rak uar tukmi le a rak buaipi, a rak ngaisan zetmi si ruangah a fapa i hmin ah Trump Ṭha Piang a sak. Tu amah sun ding a um a dam lai. A fapa i hmin kha Trump Ṭha Piang a si. Cuihsin, cu nikum i kan crusade ṭum kha, nikum kha a rung tling leh ti. Khami a rung tlin kha kan crusade laifang a si. A lungawi tuk i thuzir hmuahhmuah sun cu an do lala. Kha ka rel duhmi cu minung khal hin kan uarmi mi kan buaipi hluahhlo mi ho kha. Leitlun thil kan uar le leitlun thil kan buaipi. Pathian thu kan uar le Pathian thu kan buaipi. Leitlun thil cu kan nun in siatsuahtu an si. Pathian thu cu kan nun in tuahṭhatu a si ti hi tuizan ah a thar in kan thei kei uh. Judah siangpahrang ziang ruangah a hlawhtling, Bawipa i hnaṭuan a uar a ti. Cuihsin a thuken kan vun zoh a si le, Bawipa ṭihzah uhla ralring zetin hna ṭuan uh a ti maw? Cucu zumtu hrang khal i thupi zet pakhat a si. Bawipa ṭihzah timi hi zumtu hrangah thupi tuk. Bawipa ṭihzahnak tel lo cun maw, leitlun ah sualnak tampi a um, tluknak tampi a um ho kho. Curuangah zumtu hrang poimawh bik cu Bawipa ṭihzah i a thupek thlun kha a poimawh zetmi a si. Cuihsin a netabiknak ah ziang ruangah Judah siangpahrang a hlawhtling kan ti si le, Pathian a rinsan maw? Pathian a rinsan. Sansiarnak thotho bung 17 cang 20nak kha kan rak siar a si le, cuih Judah siangpahrang Jehoshaphat cu ram thum kom aw rori khan ra do an tum a si. Cumi ram thum kom rori ra do ding thu kha a theih tikah a pakhatnak ah biakinn ah a feh i thla a cam maw? Amah lawng i thlacam kha duh tawk lo, a ram mipi pawl khal rawl ul i thla cam dingah thu a pe. An thlacam, Jehoshaphat ih thlacam dan hi rak ngai hman awla Pathian hi a lung va awi zik ve ti. Bung 20 cang 12nak ah khan hitin a ti i, Maw Pathian, kan Pathian, nangmah in hrem hai aw. In dotu ralkap hi zat hmaiah cun kan cang thei hrimhrim lo. Zianghman kan tuah theimi a um nawn lo. Nangmah ih bawm ding lawng kan hngak a si, tiah a ti. Kha, nangmah ih bawm ding lawng kan hngak. Ralkap hi zat hmaiah cun zianghman kan tuah theimi a um nawn lo, kan cang thei nawn lo. Nangmah kan lo hngak a si, ti i thla an vun cam hi Pathian hi ngai nuam a ti tuk. Fanu fapa nei zo pawl, nan fate khualak ah an rualpi thawn an va to aw i, ṭap in an ra tlung i, pa le pawl an ra lo sim ah khin nan rak kawk maw, maw i ti hna nan rak ti maw? Nan fate an lo rinsan ahcun nan lung a awi ko lo ding maw, pa pawl? Nanmah lo rinsan loin hmuanthlang pa rinsan in hmuanthlang pa lawnglawng a harsatnak simsel a hi, ziang an ti kei ti, a rak tel ve te si kei maw tla nan ti men ding lo kha, nan lung awi lo ding. Kha ci vekin Pathian in kan harsat kan mangbangnak a hnen i kan thlen khi ngai nuam a ti i, bawm in hiar nawn a ti kan theih a ṭul. Ziangahtile Salm number 118, siarnak 8, 9 lam kan zoh khal a si le, milai rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha. Leitlun uktu pawl rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha, tiah Baibal khalah fiang zetin kan rak hmu a si. Cuti vek i, Jehoshaphat in Pathian a rinsan ruangah, cang 22nak ah hlasaktu pawl in Bawipa thangṭhatnak hla an sak ve tein, Bawipa in Judah ram a dotu ral pawl cu nasa zetin an lung a phanter, tiah a ti. Kha hlahruaitu hlasaktu pawl in hlasak khawm vangah an ral pawl mangbangin an um i an ṭih i, a cang 23nak kan vun siar a si le, cutikah Ammon mi le Moab mi an ṭangtlang i, Edom ralkap pawl kha an ṭhuat ciamam i, Edom ralkap pawl cu an that ṭheh. Cuih hnuah anmah le anmah nasa zetin an do aw lala. Judah ralkap pawl cu tlangbo an thlen tikah an hei zoh i an ral pawl cu leipar ah ril teptep in an hmu. Pakhat hman luat loin an thi thluh, tiah Baibal ah kan rak hmu a si kha. Curuangah Judah siangpahrang Jehoshaphat in Pathian a rinsan ruangah amai do ṭul loin Pathian in a dosak i Pathian in a thahsak ṭheh timi hi Baibal i fiang zetin kan rak hmuhmi a si. Pathian rinsan hi a lak lo ho kho. Himi zawnte ah pakhat tete ti ka run khan duhmi cu ziang si ti le cu, kei hi ka rel zo bangin 96 kum ihsi khan Aizawl ah ka rak um i 2009 tiang kum 13 sung Aizawl ah ka um i, cunah cun, biakinn hi cu khui ah um ti hman ka thei lo maw? A cang ah cun kal umnak hman ka thei ṭheu lo. Keimah le tawkah leitlun sual sualnak rongbawl in rit theih sia phunphun kha, ka rak tham i, bing hi ka hmu lo i ka tham lo si mei, hmusel ah a luat lo ding. Culai ah cun maw? Hmusel ah a luat cuang zong lo, ani khal kha, ani bul luatnak ding san a um lo. Ka hmu lo kha van a ṭha. Cuvek hi ka rak um lai khalah ka nu hin ziang ha, nasa tein Pathian hnenah thla an rak camsak hi. Amah i cam lawng kha tawk a ti lo i, khuasung i crusade maw camping maw um tawkah saya pawl rawl ei ko in khatin ka hrangah thlacam kut a rak dawh ṭheu. Cucu, pakhatnak cu Pathian ruangah a si i, pahnihnak cu kan i thlacamnak rah a si ka ti lo thei lo maw? Cuih tlunah Pathian rinsan a ṭhat zia hi leidan khal in vun ruat awla, tu tla hmaizarh hitawkah mino hmin in crusade nan buatsaih, Mizo hmin in crusade kan tuah cun a cem liam kha mino in a tum ding. Nubu hmin i camp maw crusade maw kan tuah si le a ṭul kha nubu an cang lai ding. Kohhranpi hmin i kan tuah si le kohhranpi a cang ve a ṭul. Pathian hmin i kan tuah le Pathian a cang lai ding, a hmin thangṭhat in um seh. Amen. A si, rinsan a duh tuk. Kan camp ṭum 2009 November thla kha kan camp ka pianthar kum a si i, cumi ah zarhkhatnak kan vun camp kha thlacamtu pawl in, kan camper pawl dinhmun a lak lo, a ngaihnak um lo, an ti. A hmaisa kar kha cu, khuasung i sumdawng pawl, ṭangkhawm i tuah kan si. A voi a kar hnihnak kha Pathian rinsan in kan tuah ding tiah Pathian rinsan in kan vun tuah, kar hnihnak kan vun peh ciah cu Pathian a um men thei nawn lo. Kohhran tin ih biakinn hman thleng dah lo pawl khal kha Pathian in an tawh va tawh vivo ih fangfai dip tan dip khat a si lo le zanthing a phunphun an neihmi te le kha an run keng khawm, an run keng khawm ih kem kan ṭheh cu a hlei ho ko. Cutluk khin kan Pathian khin amah rinsan ih thil kan tuah khi a duh ngaingai. Pathian rinsan in kan cangvai pei uh ti hi ka duh zet. Judah siangpahrang a hlawhtlinnak khal kha Pathian a rinsan hau kho, Pathian a rinsan hau kho timi te kha kan theihmi a si ih, tuizan ah Judah siangpahrang hlawhtlinnak hrampi pawl kha a tak rori kan nun ih kan seng luh, a tak rori kan hmansuah ding kha zumtu hrang khal ah thupi zet. Ziangahtile Jesuh khan Pathian thu a thei a thlun taktaktu pawl kha mi thluasuak an si sawn a ti maw? Cusin James cakuat bung 1 cang 22 kan zoh a si len, a thu kan theih ta pah tawk ko ti men in nanmah le nanmah bum aw hlah uh. Nan theihmi kha tuahsuak tum uh a ti. Curuangah Pathian thu kha theih men si lo, a tak ih tuahsuak nunpinak ah thluasuah a um ti hi Baibal ih kan zirsuahmi a si. Theihnak ram ah kan ṭhang zet nain a tak ih nunpinak ram ah zumtu pawl kan niam tuk lai, kan tlasang tuk lai. Hi cucu atu zan ah kan sim thei tawk sisehla, a thu thluasuah petu Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak peksak seh. Amen. Malte takte mi cante lungawi thu ka run sim ke. Ih mizan kha